Кардиологи центрӗ, инфекци сыватмӑшӗ, туберкулез пульници, онкологи центрӗ. Халӑх сывлӑхне упрама, чир-чӗртен сыватма тата мӗнле пульница кирлӗ? Ҫак ыйтӑва паян правительство ҫуртӗнче видеосӑнав мелӗпе ирттернӗ конференцире сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес 5 ҫулта республикӑра пысӑк улшӑнусем пулмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗш тӗлне тӗп шухӑшсене «Чӑваш Енӗн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗ» ятарлӑ программӑра ҫырмалла. Документа хатӗрлес ӗҫре ыйтусем чылай-ха. Чи пӗрремӗшӗ вӑл – экономикӑна аталантарасси. Чӑваш Ен тӑрӑх Атӑл юхса иртет. Ҫакӑнпа усӑ курмалла та. 2019-мӗш ҫултанпа республикӑра «Чӑваш Ен – Атӑл чӗри» проект пурнӑҫа кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн Атӑлӑн сылтӑм ҫыранне хӑтлӑх кӗртнӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине 60 пине яхӑн турист килсе курнӑ. Палӑртмалла, Шупашкар порчӗ пӗр вӑхӑтрах 6 теплохода йышӑнма пултарать. Атӑл ҫинче кун пек портсем урӑх ҫук та. Аталану программинче халӑх сывлӑхне упрассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республикӑра ҫӗнӗ сыватмӑшсем ҫӗклемелле. Кардиологи центрӗ, инфекци сыватмӑшӗ, туберкулез пульници, нумай профильлӗ республика больници. Сыватмӑшсене тӗп хула тулашӗнче хӑпартма палӑртаҫҫӗ. Кардиологи центрне Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫтарӗҫ. Ку сыватмӑшсемпе иккӗленӳ ҫук пулсан, онкологи центрне ҫӗклесси нумай ыйту ҫуратрӗ. Ҫавнашкал центрсем Хусанта тата Чулхулара пур. Ҫавӑнпа тепӗр сыватмӑш туни пӗр енчен тӑкаклӑ та, тепӗр енчен пӗлтерӗшӗ те сахал. Пульницӑран тухнӑ ҫынсене реабилитаци пулӑшӑвӗ пысӑк витӗм кӳмелле. Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен питӗ лайӑх ҫӗрте вырнаҫнӑ. Республика ҫутҫанталӑк минералӗсемпе пуян. Ҫавӑнпа реабилитаци пулӑшӑвне регионта йӗркелесе ямалла. Раҫҫейре хальлӗхе ку ӗҫе пуҫӑнманпа пӗрех иккен. Чӑваш Ен санаторийӗ, сӑмахран, реабилитаци бази те пулма пултарать. Кирлӗ программа ҫеҫ ҫырмалла. Республикӑра спортсменсем валли те, ҫар ҫыннисем валли те суранланса сывалнӑ хыҫҫӑн реабилитаци пулӑшӑвне пама майсем ҫук. Кун пирки нумай калаҫнӑ, анчах тиев вырӑнтан та хусканман. Ҫынсене сыватма ҫӗнӗ медицина оборудованийӗ кирлӗ. Вӗсене туяннӑшӑн санаторисене налуксенчен хӑтарас шухӑшлӑ. Кунта хамӑр ҫӗршывран кӑна мар, чикӗ леш енчен те килме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Михаил Солин.